Wait. Napa dia? Halo, selamat sore teman-teman. Jadi kegiatan sore hari ini torang bakar ikan lagi untuk makan malam. Jadi depe cerita, tadi siang mo tes uji coba ini speargun baru, apakah mo badara atau nyanda. Puji Tuhan badara, biar cuma beberapa ekor for torang mo bakar sore untuk persiapan makan malam. Jadi bakar-bakar kali ini masih di tempat yang sama, di atas kapal depan rumah, teman-teman. Jadi kurang lebih depe penampakan seperti ini. Ini torang so sementara persiapan untuk mo bakar. Bumbu dan bahan sementara disiapkan dan torang mo cek depe ikang yang mo dibakar. Jadi bagini teman-teman, ini hasil tadi siang untuk uji coba speargun baru. Dan sementara bumbu dan bahan disiapkan, ini depe api masih sementara proses untuk dinyalakan supaya depe ikang so mo bakar, guys. Jadi bagini no penampakan suasana kegiatan kami berada di pangkalan. Ini kapal KM Mitra Bahari 11 dan di samping KM Mitra Bahari 11 ini ada kapal KM Mitra Bahari 09, teman-teman. Hari ini torang bakar ikan, teman-teman. Di samping kapal 09 dan Mitra Bahari 11. Baanyer. Baanyer. Baanyer speargun baru. Singkat cerita, depe api so jadi, deng ini so sementara poles depe bumbu dan bahan supaya mo bakar dia baba asap sadap, iyo toh, guys. Baanyer. Dan masuk dalam proses pembakaran, deng yang mo eksekusi ini torang pe ara, Bung Jeli, orang Sangi. Jadi masalah depe bakar-bakar kase pa dia, guys. Dia depe pawang bakar-bakar. Iyo toh, guys. Bakaran. Racikan de apa ini? Dan si Behang, wes, mantap sekali ini. Bunga karang dan behang. Ini ila lagi. Eits, jago ini. Asli. Bubara. Hasil uji coba speargun baru. Master Fishing. Speargun baru, Spear Fishing. Eits, mantap sekali. Asap dorang. Baasap dia. Teman-teman, dan singkat cerita, ini depe ikang so mo masa. Untuk teman-teman yang so bauni kita pe video, makase banya for teman-teman. Jangan lupa like dan follow. Deng untuk teman-teman yang penasaran, silakan komen mengenai kita pe video dan seputaran spear fishing. Sapa tau ada teman-teman yang suka mo join, mo spear fishing sama-sama, silakan komen dan tentukan hari torang mo OTW. Untuk teman-teman yang di seputaran Bitung, bagi yang suka, supaya torang mo gas tentukan spot, torang meluncur. Jadi kurang lebih depe penampakan bagini no teman-teman, depe ikang so masa, deng sadiki le torang so mo makang. Hasil pertama speargun baru, uji coba tadi, dan depe hasil ini no teman-teman. Dan ini depe ikang so masa, torang so mo makang sama-sama. Makase for teman-teman yang so bauni. Bagitu jo, torang so mo makang. Oke? Thank you untuk teman-teman yang so menonton. Bye-bye. Orang luar, mar luar kota itu. Sapa?